Maaf ye. Mau nggak kalau Mpok kasih sepatu? Nih. Mau sekali, Mpok. Kebetulan nih, soalnya kalau saya pergi ke kondangan pakai sandal jepit, kiri semua. Nih dah, buat lo. Aduh, makasih banyak ya, Mpok. Sian ya, Mbak ya. Nggak nyangka umurnya sependek itu. Padahal, Mbak, kemarin tuh masih ngobrol, Mbak, sama Aye. Di warungnya si Julkipli. Itu namanya rahasia ilahi. Kagak ada yang bakalan tahu kapan kita mati. Kayak lu, sirik sama orang. Nah, terus mati. Mau bilang apa lu? Nah, coba. Abang tahu nggak si Minah matinya kenapa? Katanya sih kagak makan. Ah, yang bener, Bang. Lakinya kan banyak duit. Mana mungkin dia kagak makan? Kagak sanggup beli beras apa? Bukan. Kalau yang mati mah emang kagak makan. Kalau makan, ya bubar semua yang layat ketakutan. Dodol lo. Oh, Iba ngertinya. Nih ya, Mbak Minah meninggal soalnya dia mau makan tapi malu. Soalnya banyak yang ngelayat. Kagak enak kan makan ditontoninnya. Tuh kan, Iba pinter kan? Kasihan banget ya Mbak Minah ya. Ah, urusannya makin kacau. Mati kagak makan. Gimana sih? Ya, tungguin apa? Min, si Mpo Minah matinya kenapa sih? Katanya sih kagak napasnya. Yang bener yang mana sih? Baba lu bilang nggak makan. Lu bilang kagak nafas. Tuh, gimana sih? Oh, Iba ngertinya. Po Minah kagak napas soalnya telat makan. Lemas jadinya tuh. So tau lu, Paul. Tapi kata sebagian orang, Mpok Minah tuh mati gara-gara dibunuh sama maling. Pas lakinya lagi pergi keluar kota. Ih, sadis. Makanya, biar kagak ada kejahatan berikutnya, Pak RT Blantong minta Bang Iqbal buat ngajarin pemuda-pemuda silatnya. Oh, si Iqbal yang juara silat sekelurahan. Lakinya si Lilis? Benernya. Makanya ayah mengikut sono. Jadi kalau ada apa-apa di rumah, oh, ada james. Udah, Nya, ayo pergi dulu ya. Dah. Tuh, Nya juga harus belajar silat. Coba ya, kalau nanti Baba keluar kota, terus ada malingnya nyamperin Nya, gimana ayo? Ih, gua belum mau mati, Pak. Gua kagak mau mati dibunuh kayak si Minah. Aduhnya ya Allahnya, masa Allahnya sadis banget sih merek sendiri. Aduhnya ya Allahnya. Aduh, lu jatuh. Tolong! Nah, ngapa, Nya? Nih, tolongin, Min. Pak, apa lu, Pak? Waduh, bilang Pak sama gua, siapa yang pukul lu? Siapa, Pak? Oh, kagak tahu dah. Tahu-tahu perut Ipa ada yang nyikut. Bibir Ipa yang seksi ini ada yang nonjok. Terus Ipa disikut lagi, sampai kejomplang kayak begini. Sadis banget dah. Bilang sama gua siapa? Biar gua hajar sekalian. Nya. Nya. Enak aja lu. Siapa yang mukul lu? Ampun, Bal. Mana mungkin ayah mukul anak sendiri. Betul kan? Betul kan? Kalian ini sebenarnya ngapain kemari? Hah? Pasti kalian berdua ngintip kan? Iya. Abis kita juga pengen pinter silat juga. Aduh. Ya, aduh, tuker tempat. Lu mah siapa takut di depan Aki. Kosim, jangan main-main. Waktunya. Serius. Coba. Lagi. Lagi, Bang. Lagi. Ayo. Maaf, Guru. Aduh. Aduh. Ya. Aduh. Aduh, Kosim. Kenapa sih kamu latihannya main-main? Nyali mama gak main-main, Bang. Eh, guru, dia mah serius. Gue nanya lo. Iya, Bang. Dia serius nendang saya. Aduh. Aduh, Kosim. Biarin aja, Bang. Bocah begitu mah demen banget main tanah. Palingan ntar bangun diri. Pan di situ banyak uletnya. Ya, Pan? Guru. Katanya pendekar lu begitu aja takut. Kasim cukup. Belaan sama saudara sendiri aja takut. Lu guru, eh. Tolongin, eh. Ah, pada tawa aja lo. Eh, buset. Takutannya. Selamat siang, Po Ima. Hei, Saya ada perlu dengan Po Lima. hei. Lah, Ih, seumur hidup gua kagak pernah pakai sepatu kayak gitu. Boro-boro beli dikasih juga gue ogah, takut keseleo. Dengar dulu, Po. Nih, mengingat umur Po Lima yang sudah tua, saya jadi ikut iba, Po. Kalau ngeliat Po Lima latihan sama yang muda-muda. Maksud lo, gua mau dipecat dari perguruan silat lo? Nih sepatu, bukan sepatu sembarangan, Po. Kalau Po Lima pakai, dengan sendirinya Po Lima langsung pinter silat. Karena nih sepatu-sepatu wasiat, bekas kepunyanya Ken Dedes. Biar kata orang banyak bilang gua ini bloon, tapi gua ini nggak gampang dikibulin. Ih, mana ada sepatu bisa bikin kita pinter silat? Lagian masa Ken Dedes pakai sepatu kayak beginian? Bukan cuma pinter silat, Po. Tapi juga bisa bikin menghilang. Goib. Aduh, Bal, ngibul lu kelewatan. Gua kagak percaya. Ayo coba buktiin. Ini sepatu kan sepatu cewek, Po. Lagian ukurannya kekecilan. Tapi nggak apa-apa deh. Nah, sekarang coba Po Lima pukul saya. Jangan main-main lo. Biar kata gua perempuan, tangan gua udah kapalan nih. Saya nggak main-main, Po. Po Lima boleh pukul saya sekuat-kuatnya. Ya udah, jangan salahin gua kalau kenapa-napa ya. Ayo, Po. Silakan, Po. Aduh, sakit tangan gua. Gimana, Po? Po Lima sudah percaya kan? Nah itu, Jangan di situ dong, Pok, nendangnya. Di mana-mana kelemahannya emang di situ. lu tadi bilang sepatu itu bisa bikin orang ngilang? Betul tuh. Iya bener, Pok. Tapi ini sepatu kan sepatu kekecilan, Po. Kalau Po Lima pakai, pasti deh dijamin. Sini gua coba. Gua jadi pengen ngilang. Enak kali ya. Pakai ya. Ah, pas. Po? Po Lima? Po Lima di mana nih? Po? Aduh, Po, jangan main-main deh, Po. Cepat lepas dulu tuh sepatu. Saya belum ngasih tahu pantangannya nih, Po. Po. Po Lima. Ayo di sini. Aduh, Po. Syukur deh Po Lima masih bisa kembali. Kalau nggak gawat, Po. Po Lima bisa nggak kelihatan untuk selamanya. Karena Po Lima belum membayar maharnya. Cuma 1 juta. Sepatu butut begini 1 juta. Ih, mahal banget. Yaudah, kalau gitu gue bayar separohnya dulu ya. Ah, dapet duit belanja nih 1 juta. Nah, 500 dulu aja yang udah segini ya. Sisanya buat belanja gue. Ingat, Po ya. Itu sepatu bukan sepatu sembarangan, Po. Namanya sepatu wasiat sakti. Kalau sudah lunas, nanti kita bukti. Ya, Po ya. Permisi, Po. Tapi kenapa ya? Tadi waktu gua pukul masih sakit. Tangan gua badannya keras. Padahal gua udah pakai sepatu ini. Lilis, Lilis. Jadi juga kita beli beras sama ikan bandeng, Lilis. Mulai sekarang Akang banyak duit. Akang punya mata pencarian baru, Lis. Banyak duit loh. Bang, iya nih Bang. Baru dapat objek kecil-kecilan. Itu apa di badan lu? Ini bang, ini buat latihan beban bang. Oh, kalau kita sering latihan pakai ini, terus kita lepas, badan kita serasa enteng. Oh gitu. Kebeneran kita ketemu di sini. Dari kemarin gua pengen nanya, apa benar tuh si Mina dibunuh sama maling? Ya, Enggak, Bang, enggak. Dianya sendiri aja yang ngedatengin itu golok. Tahu dari mana lu? Waktu itu saya sempat ngobrol sama yang ngeronda. Benar, lo benar. Bener bang. Bang Juki pasti heran nih. Lihat nasi sama air melayang kagak ada yang pegang. Makanya enak lo kerjain. Lima, lama amat sih ngambil nasi. Ah. Bang, abang kok nggak kaget sih? Ngapain kaget? Masa ngeliat lu aja kaget? Emang kelihatan, Bang? Kagak kelihatan. Lima, lu di mana? Ya, lu suka bercanda aja lu. Nggak kelihatan. Bener? Bang Juki kagak lihat gue. Berarti bener sepatunya satu. Ayo kagak kelihatan sih. Kagak kelihatan pala lu bumenyan. Emang mata gue buta apa? Udah amat. Yes. Berarti bener Bang Juki kagak bisa lihat gue. Asik, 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 asik. Hah, asik. Hup, hiup, hup. Betawi nih, hup. Kuda-kuda lu payah, Sim. Siapa yang naik kuda sih? Gua lagi main silat nih. Keren kan tadi barusan? Hit, tuh liatin tuh. Hup, sikut. Nih. Yang namanya kuda-kuda tuh mesti kokoh nih kayak gini nih. Nih. Ini nih, kuda-kudanya mesti kokoh nih. Lu berdua gimana sih pada sirik apa gua apa? Dari tadi ngomongin kuda melulu. Kalau mau ngajarin mah liatin, bilangin. Cara berdiri gua udah bener apa belum? Tuh. Hup. Hit, sikut, Mes. Itu namanya kuda-kuda. Bukan, Mes. Kuda mah kakinya 4. Kalau gua cuma 2. Udah bener dong cara berdiri gua. Wah. Pul, lu jelasin dah nih ya sama nih anak nih. Jangan sampai gua kubur hidup-hidup nih. Sim, cara berdiri dalam persilatan itu namanya kuda-kuda. Bukan, enak aja lu ah. Kuda-kuda. Bukan. Kuda-kuda, Sim. Kata bukan. Kuda-kuda. Buaya aja sekalian, Sim. Masa, Allah. Tak bunuh aja nih gue sekalian. Ya. Dia malah nyanyi. Enggak, sama nih ngomong sama nih orang bloon di satu. Bah, gimana aturan pakainya? Nah, aturan pakainya, kalau Pok Lima mau menghilang, Pok Lima tinggal pegang telinga sebelah kiri, pakai tangan kanan. Tapi syaratnya harus melalui kepala. Kayak gini nih, Pok. Pantesan tadi siang Bang Juki bisa lihat gue. Gue kagak pegang kuping kiri gue. Lu juga kenapa sih baru bilang sekarang? Semua ada aturannya. Selain nggak boleh dipakai siang-siang, sepatu wasiat itu harus dilunasi dulu. Gitu. Terus kalau pengen kuat sama pinter silat gimana? Kalau itu mah ada maharnya lagi, Pok. 300.000. Kok duit melulu sih? Udah deh, gue lunasin sekalian nih yang tadi siang nih. Lebih 50. Nih, yang penting gue bisa berantem, gue bisa ngalahin rampok, nggak kayak si Mina. Nih. Syaratnya, Pok tinggal pegang telinga kanan, pakai tangan kiri. Caranya sama seperti yang menghilang, Pok. Tinggal Pok sebut aja, pin hilang atau pinter silat. Pinter silat, pinter silat, pinter silat. Pok, Pok. Ampun, Pok. Udah, Pok. Pok Lima sudah hebat. Nya hebat. Bukan nya yang hebat. Tapi sepatu ini nih yang hebat banget. Lu mau coba nih? Mau. Sik. Kita cobain. Jakat tingkir doang mah lewat. Ha, Ipa siap jadi jagoan. Nya, tadi kan Nya gayanya Jet Li. Ipa mau gaya Jackie Chan ya. Ya, hajar ya. Ampun, Bah. Lu udah hebat. Yeay, Ipa udah jadi jagoannya. Lihat tuh, gurunya aja udah keok sama Ipa. Ya nggak, ya nggak, ya nggak. Udah. Pulang dulu ya. Salam jagoan, Dane. Jet Li bisa gua atasin. Jackie Chan yang masuk. Teko dah gua buat mulut. Nya, sepatunya keren banget ya, Nya ya. Iya dong, harganya juga mahal. Ya udah buat Ipa aja, Nya. Ih, enak aja. Ya elah, Enya gitu amat sih sama anaknya. Nya, di tahun 2007 ini banyak terjadi pemerkosaan dan pelecehan seksual. Kalau terjadi sama Ipa, bagaimana? Kalau Enya kan udah tua, siapa juga yang mau perkosa Enya? Ih, enak aja. Gini-gini juga banyak yang tergila-gila sama Enya. Buktinya kemarin ada yang nanya sama Enya, mantan camat. Wih, emang nanya apa Enya? Bu Limah dari mana? Gitu nanyanya. Iya, Enya itu mah basa-basi biasa kalinya. Ih, kegeeran banget sih. Syah. Ya. Masih sibuk Ibu Pendekar? Abang tahu aja kalau bentar lagi ayah mau jadi pendekar. Tapi abang jangan manggil ibu-ibuan kayak gitu dong. Ayah kan jadi malu. Udah sampai jurus keberapa pelajaran silat lu, ha? Oh, abang mau ngetes ayah. Tunggu ya, Bang. Sabar ya. Gue jadi bingung ngeliat bini gue. Kenapa jadi begitu ya? Sableng kelihatannya. Aduh, Bapak bantuin apa sih? Ah, Nah, pendekar jatuh minta tolong. Masa sih? Enak aja. Ya, pendekar kagak kudu ditolongin. Cas! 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 Kok nggak kena-kena sih, Pak? Padahal udah pakai sepatu wasiat sakti nih. Ah, yaudah sekarang abang yang nyerang Coba. Bener nih. Kalau kena jangan nangis ya. Mana ada pendekar nangis. Kalaupun abang mukul belum tentu kena. Ah, kalaupun kena bisa-bisa abang yang nangis kesakitan. Awas. Siap. Aduh, Bapak, aduh, bulu hatinya sakit nih, Pak. Aduh, aduh. Bapak tega amat sih, Pak. Sakit sih. Aduh. Nya! Bapak kok tega sih mukulin Nya? Jangan perempuan, kau Ipah juga. Bapak telah melakukan kekerasan dalam rumah tangga nih. Bapak tega banget. Iya, Baba, gara-garanya belajar silat, Baba marah-marah kayak begini. Pakai main pukul lagi. Kok lu ngomongnya repet begitu? Orangnya lu yang nyuruh gue. Abang pakai ilmu ya? Oh, udah pakai sepatu wasiat sakti nih. Masih kepukul juga, heran. Itu yang lu bilang sepatu wasiat sakti. Ah, pale lu bumenyan. Sepatu wasiat dari Hong Kong lu. Lah, emang bener kok, Pak. Lagi Ipa nyobain ya. Ipa bisa ngalahin Pak Iqbal. Loh, padahal kan jagoan Pak Iqbal. Loh, orang dia guru silat. Ya kan, Pak ya? Nah, udah deh, Pak. Terusin tuh jemurannya tuh. Ah, Baba. Masa wajah secantik bidadari kulit selembut sutra disuruh jemur? Udah jemur ah. Abang Ipa jemur nih kayak kerupuk nih. Ya udah deh. Sakit nih, Bang. Aduh. Bilang juga apa lu? Tuh, tuh. Aduh. Tahu sih. Sepatunya susah dipakai. Nanya pakai sepatu wasiat apaan? Sepatu ini yang lu bilang sakti kagak ada apa-apanya. Emang sepatu butut beneran. Abang jangan sembarangan. Gini-gini juga peninggalan Ken Dedes. Mau Ken Dedes kek, Ken Norton, Ken Entut kek. Kalau pakai sepatu ini tetap aja malu kalau dibawa ke kondangan. Gimana sih lu? Mbak, tapi ini sepatu hebatnya bisa ngilang, Mbak. Nggak percaya? Si Bapak nih, lihat ya. Mbak. Nah. Lihat nih, Mbak. Haj. Kelihatan kagak? Ya kelihatan, Lima. Ayah sekarang di mana coba? Tuh, hidung lu kelihatan. Sok. Mungkin tuh sepatu jodohnya sama ayahnya. Lu bisa ngeliat enyak? Bisa. Ya. Sepatu kenapa ya? Kok masih bisa kelihatan sih? Coba. Min, lu mau coba juga tuh? Waduh. Kagak jadi deh, Pak. Kagak jadi. Itu mah bukan jadi pendekar, tapi jadi bencong. Emang kita copaan. Bapak bisa aja. Aduh, Bang. Ayo kalau gitu ketipu dong, Bang. Tahu nggak ini sepatu harganya berapa? 1 juta. Terus waktu ayah jadi jagoan, ayah kasih mahal 300.000. Si Iqbal bener-bener awas lo, Bal ya. Lu kemana nih, Mah? Mau mulangin nih sepatu sama si Iqbal. Udah nggak usah, ntar jadi masalah. Malu sama tetangga. Kagak bisa, Bang. Ini namanya penipuan. Pasal berapa ya, Bang? 461 ya? Itu mah jalur angkot. Penipuan mah 378. Oh iya ya. Berarti si Iqbal udah 378-in ayah. Dia kudu tanggung jawab. Ada apaan sih, Kang? Pok Lima kemari. Kayaknya dia sudah tahu kalau sepatu yang dia beli 1 juta itu nggak ada kesaktiannya. Terus sekarang kita gimana, Kang? Iqbal, buka pintunya Iqbal. Iqbal. Gimana dong, Kang? Iqbal, aduh, ini orang. Gua masuk aja. Pakai dikunci lagi. Iqbal, denger ya. Lu udah 378-in gue. Ntar lagi 379. Awas lu ya. Kalau sampai 380, gua laporin camat lo. Aduh, Kang, kita mau dilaporin ke camat, Kang. Camat? Betul kagak gue ya? Ah, bodoh amat. Yang penting galak dulu. Iqbal! Keluar Iqbal! Bener-bener keterlaluan sih Iqbal nih. Bal! Kamar sekali. Iqbal! Bal, keluar lu, Bal! Aduh, jangan bikin gua naik darah, Iqbal! Awas lu, Bal! Keluar, Bal! Awas lu ya! Alhamdulillah. Akhirnya Pok Lima pulang juga tuh. Tapi Kang, kalau besok-besok dia datang lagi gimana, Kang? Itu urusan nanti. Yang penting sekarang ini kita aman. Untuk sementara. Kang, persediaan uang kita udah habis. Hah? Sudah habis? Boros amat sih kamu. Emangnya buat beli apaan? Tuh. Hah? Buat apa sepatu sebanyak ini, Lis? Ya buat jalan-jalan, buat kondangan. Nah, nanti kalau sepatunya udah rusak, Akang bisa jual sepatunya. Sepasang 1.300.000. Beres kan? Ah, mati aku, Lis. Gara-gara lu nih ya, duit belanja gua hilang. Lu tuh bener-bener keterlaluan. Berarti lu udah mendukung penipuan. Kalau gitu gua buang aja lu ya. Awas. Selamat berpisah, sepatu wasiat. Abang, mau kemana, Bang? Nyusulin elu. Syukur deh, lu kagak apa-apa, Lima. Ya udah, jangan pakai rame-rame dah, ikhlasin aja. Oh, Bang, sepatunya balik lagi, Bang. Padahal udah ayah buang. Dibuang kemana? Ya ke depan. Oh, berarti buangnya harus ke belakang. Baru kagak bakalan ada di depan lo, gitu. Coba ya, Bay ya. Ayah lempar ke belakang sekarang. Ah! Ah! Abang, kok balik lagi? Loh, kok lu marah sama gue? Lempar yang bener dong. Yang kerok juga nih sepatu. Ah! Ah! Apaan tuh, Bang? Kurang ajar. Siapa yang lempar sepatu nih? Ih, jijik. Nggak jadi beli deh, Bang. Ayo, Mas, kita pergi. Tunggu. Kenapa muka lu sampai keras begitu? Hah? Ini sepatu siapa nih? Aye, emang kenapa? Dilempar ya? Iya. Empok dan Bang Juki harus bayar semua bakso saya. Sepatu ini nyemplung ke bakso saya sampai kagak bisa dijual lagi. Bener sepatu nyasar ke bakso lu tuh. Lihat aja sendiri. Nih. Bener, Bang. Sepatu ayah. Ada baksonya, Bang. Dua lagi. Abang mau ngerasain kagak? Kagak mau gua. Makannya sendiri. Ah. Udah deh. Berapa duit tuh kerugian lu? 150.000. Banyak amat. Emang? Gila lu, kira-kira. Bah, ini sepatu balik lagi ke ayah. Udah bawa aja deh, jangan buang sembarangan. Sepatu wasiat ini emang jodoh gue kali ya. Lah, malah tidur di sini. Itu pingsan, bego. Waduh. Ini sepatu ternyata benar-benar sakti. Buktinya dia bantuin kita nangkep nih maling. Buka topengnya, Mes. Pengen tahu gua siapa yang berani macem-macem di kampung kita. Hah? Ternyata Bang Iqbal nih. Wah, jangan-jangan dia juga nih maling di rumah Pomina nih. Dia kan guru silat kita. Apa bayarannya kurang kali ya? Ada apa nih? Hah? Ada apa Ada apa sih? Ada apaan? Baknya, malingnya ternyata guru silat kita. Si Iqbal maksud lu? Pakai nggak kenal. Iya. Oh, Lento. Ternyata sepatu wasiat itu bener-bener sakti. Buktinya bisa nangkep maling tuh. Ini namanya senjata makan tuan tuh. Emang ada nasinya, Mbak? Ada. Gua bejek dulu pala lu tuh, baru ada. Alah, Baba suka begitu ah. Nggak CS sama saya ah. Ngapa sih lu? Pada melotot di sepatu kayak begitu? Masih percaya aja kalau sepatu sakti. Musrik tahu. Tar dulu, Mbak. Kita ini lagi mikirin gimana caranya nyikirin sepatu. Ya ampun, dari tadi pada mikirin sepatu doang nih. Ya ampun, bahkan mikirin apaan? Ya ampun. Nih, tuh kan dari pas singkirin, gitu aja kok repot sih, pada heboh yang lain deh. Bukan entu maksudnya. Maksudnya itu biar nih sepatu kagak balik-balik lagi, ngerti lu? Oh begitu, maafin Ipa ya. Nih Ipa balikin. Kok Ipa nggak tahu ya? Iya, ayah udah pusing mikirin semalaman. Apa ayah kagak tidur, Bang? Dibuang udah, dipendem udah, tapi balik lagi. Gimana kalau sepatunya kita kasih ke orang lain aja, Mbak? Nya. Si Giring pinter tuh. Dia mau kasihin orang aja tuh. Kalau balik lagi gimana, Bang? Ya, Kalau lu ngasihnya ikhlas, kagak bakalan balik lagi. Kenapa emang? Ya udah, kalau gitu ayo kasihin orang aja ya. Neng, maaf ya. Mau nggak kalau Empok kasih sepatu? Nih. Mau sekali, Mpok. Kebetulan nih, soalnya kalau saya pergi ke kondangan pakai sandal jepit, kiri semua. Nih dah, buat lo. Aduh, makasih banyak ya, Mpok. Kok kagak ada? Kemana tuh orang? Perasaan tadi masih di situ. Jangan-jangan tuh sepatu bener-bener sepatu wasiat sakti. Abang! Abang, abang! Ada apa lagi sih? Nah, heboh deh. Anu bang, ternyata sepatu sakti punya Aye, sakti beneran bang. Waktu Aye kasih sama pemulung, setelah dia pakai, dia bisa ngilang betulan. Lu percaya, Min? Lu, Ring? Lu percaya, Pak? Sebagai anak yang baik, Ipa percaya 100% sama Nya. Ya gak, Nya? Lu sih samanya, sama-sama Oon. Baba. Kagaknya ya. Lu percaya?